Contohnya apa yang disebut sebagai khunsa. Khunsa ni bagaimana tuan-tuan? Apa yang mudah kita faham bila sebut tentang khunsa? Yang ada berapa alat kelamin? Dia biasanya ada 2. Maknanya dengan kata mudah tuan-tuan, dia tidak sebagaimana lelaki yang normal, perempuan yang normal. Dia ada 2 alat kelamin. Dan biasanya pun 2 alat kelamin ni pun kadang-kadang tidak terbentuk dengan sempurna. Sebab itu dalam kitab fiqah yang dibahaskan ada dipanggil sebagai khunsa itu, yang pertama khunsa wadih dan yang kedua khunsa mushkil. Khunsa wadih ni macam mana? Dia ada 2 alat kelamin, tetapi salah satu alat itu berfungsi dan lebih dominan. Jadi yang ni tak ada masalah. Khunsa mushkil, dia ada 2 alat kelamin tetapi tidak dapat dipastikan mana yang lebih dominan. Sebab itulah anak-anak yang lahir dengan 2 alat kelamin ini biasanya akan ditangguhkan dulu penetapan jantinanya. Sebab itu yang saya difahamkan, kalau kita register anak kita di JPN, Jabatan Pendaftaran Negara, kalau anak ni lahir sebagai seorang yang khunsa ataupun istilah perubatan disebut sebagai hermaphrodite ataupun ambiguous genitalia, maka akan didaftarkan sementara waktu pada IC mereka itu ataupun MyKit mereka itu jantinanya sebagai ragu. Maknanya kenapa ragu? Sebab tak pasti mana yang lebih dominan, lelaki atau perempuan. Jadi macam mana nak tentukan mereka ini? Tengok ketika usia akil baligh. Mengikut Imam Malik misalnya, kalau dia sudah mula keluar bulu-bulu seperti janggut, misai dan juga jambang, dan air kencing tu banyak keluar daripada kemaluan lelaki, dianggap sebagai lelaki. Kalau dia mula datang haid dan kemudiannya air kecil itu keluarnya banyak daripada kemaluan wanita, maka dianggap sebagai wanita ataupun perempuan. Maka pada saat inilah golongan khunsa mushkil ini dibenarkan dalam syarak untuk melakukan pembedahan jantina. Dengan kata lain tuan-tuan, mereka boleh memilih jantina yang lebih dekat, yang dominan pada diri mereka. Dan alhamdulillah pada hari ini sudah ada teknologi dengan bantuan pakar-pakar perubatan lebih memudahkan kita. Sebab itu ada beberapa ujian yang dia kena lalui. Antaranya kromosom test, ujian kromosom, penentuan kromosom. Kalau kita lelaki yang biasa, kromosom kita biasanya 46XY. Kalau yang perempuan, kromosom dia 46XX. Kalau yang khunsa ni bagaimana tuan-tuan? Ada satu kes yang dirujuk kepada kami di JAKIM. Result dia menunjukkan 46XXY. Jadi sedikit berbeza dengan yang biasa. Result dia menunjukkan, disebut oleh doktor ketika itu sebagai hermaphrodite with male phenotype.